borong falto ino nong sak no falo na hai no falo ni heke tawo soli tong na pen bara utolani bara sikani bara hagleni polo tower ro photo tukago hayongo hagen soli tong ta no ba sini borong si falman no ba wa no mani chapa So fans tinta she bigo tala mala fika ke tini video ke sini tiprasa sini borong sini sar Rocky Morasing bo sini tiprasa rono kasi kok sar kha je pet promotion khaimani wase no nukhana viral video pet promotion khaimani bo garan thani to as rang ro kare pet promotion to khairi mangala video khaidei ro kisa misa je suktei noro ni khorang tisa di adi sing bin kukti khana nyale ne botam ni sak Khulumka rangsani lukurok ang Rocky Morasing. Recently social media ni bisingti chung kaisa controversy kasoi phemane nukha. Abongkha BJP party ni ongoi chini tiprasa kisu artist eba kheba influencers rongno paid promotion khairmani eba kha rang roinai BJP party ni mungoi campaign khairmani buskangni ADC chongbari na rugui. Hingke aro ang sanani musungo artist rongni professional choices tongo abo karibo professional political personal matters rok abo kaisa alada pheba ang aro thanglia tini ang saklaina musungmangke o video khaimane kaisa reason abongkha chung ang bubagrano logeri tongmani hai kwbangma tiprasa artist eba juda profession ni borok rok bubagrano hamjago bubagrani wansumung rono sajago tei dofani kahamni bagini samung khai tongo eba musungui tongo support khai tongo hangke o jagao जों bokha wansogoi ba silent support khainai tongyawi buskango phayei public eba social media o phayinai nung khoroksa actor ongi mano khoroksa singer ongi mano khoroksa social media influencer ongi mano eba kha business personality ongi mano haya keba nung khoroksa je kono common individual pon ongi mano ang joto ni thanino ani kaisa koimung tongnai tipra mota party eba bubagarani tuduljak bodol chini asuk national party roni hai rang krei je rang bai chung artist rongno rang roine paid promotion khainani amte hichini sojog krei haini bagai chung je borok rok bukhabai musungo borno ang request khainai je norok mungsa rang naya oino norongni yago smartphone eba je kono camera jeta available tongmani a camera bai video khaidi norongni je musungmani bubagarana support khainan musungmani okongno sadi buskangni ADC chongbareo bubagarano logeroinai thansani mario nung nini boot ronai okongno saklai kaisa reel eba ke short video clip sanaminai pirdi khana salsa jora tongo 12 tariko election hangkangke jesuptati mansak jotto ani ang khoroksa artist community borokonginai okongno sau jottonono norok jani kaisa video yakari rena nongtho aro te kaisa norok khaimano noroni video ni bisingtei caption tonidi #ADC election 2026 #bubagra #thansa #TMP asungno hambai khulumka khana tamni sai khana ka belai nangmani kok sai khana ka khana bot 12 tarik gabon bagai sini taimasa rasbai botamni sai khana ka je rangni bagai promotion video khainai kaham sanai hamena pang kaham sanai dopano phalsanai norok no hai ni bokutumani khainai rono kutumani adi sing tamni kutu khabin khudi khainai lesin norok bai kok kaisa kaini sapinai ang Christina rongthang tai nadosaria norok katham taimasa sala tongo naithokla onek naithoklulo mukhang buchikonlulo yalolo ani naithokla bo onek hamari ru bono ADC area o develop bangkhahu 500 ta auto rukha ni sabo BJP 500 ta auto rukha ni sabo bu jaga rukha sagade ani ADC area o paipunu paidi ai auto angge masalokha na ani chnai rong masalokha na sini borok masalokha a je BJP ro 500 ta auto rumani
nung to sakabele Kristina asala bai milo goi pasota auto rukai noi do phai phunu phai gradi ADC area wa pasota auto mare mangka chung BJP ni through theke ar norok video klayani sikang ang rongthang bai abo nado sano sanam chungo tagla borok Facebook phai te maini sa mapsano borok ani chaliya ngoi thaka anga screen of pori jegya norok gan klayani thaka angke music video kaisa klayan thaka angke script pori ya bade de nung nai ki ong nung nai ong sagadi script skam pori nau nable a nungi advertise khaimani abo nungno script pori rukhnable nung to leka pora pori manna tamani sa ADC area onek develop ongjak school lok bo gaham phaijak onek develop hoi thaka ADC area rukhano develop khai tamo rukha phunok phaigani thane ano phainai na ADC area wa school gaham tongo na hospital gaham tongo na school master gaham tongo thane ADC area bangla medium kaisa school tongo kaini kaitam aro master kuroi ojan 2-3 jan master borok mas poti phainai tema mas poti beton rob nai o student nongna kisa micha phurungnai abon pore chair ro yatek ro mai hagle thonai asuno develop tin ADC area wa nung saba develop onek ongi thaka onek ruka develop tamo roi phunu kanung sagade nung tamo chiwine nung ADC area ni bagai hagle sagana kono churumani gurib lai sini ADC area wa sitabu wansar khabui nai dukan roi tongo ha saidi man nora gabro saimiya ar sekje jungle haba sayani bagu si cost of lai lorai khlai tongo norle sabara ADC area develop ongi thaka tamo develop ka roi phunu kade ana ano phunu kade sui phunu kade video khaine phunu de develop ma hayong takne ADC area wa tamo rupa ar chini chirai rok kaham pornani thakang klaibo te rang genang buma rang genang borok si English medium private babe pori ruwanu ha je rang kuri rokle baki phurong manai hai nora aborong nokle saya eto dini sini borok klai ksroi thuimani aborong nokle norok sasi saya tabo ongmanle norok rang 1.5 lakh টাকা 2 lakh টাকা 3 lakh টাকা makhna norok ai advertise khamani abo bai norok sin tiprasa rang na kaham bu mukti sari ka mane kle BJP khayo no BJP khaijak sini bagai onek tamo khaika sakari tamo khaika nung sauchini ADC area onek develop school khlai rakha onek ongka nora agu tolawa AC tolawa mobile thaisa tui nai reels video khaimani je music video khaimani amo bai norok suki ke sai tongo amte heta wansokdi parao phaine kisa guri nai pedi tarpore bujiwano norok no naisi bui surung nai ble norok music video khayo tiprani naiki ho mayok ho norok no naisi sini serai rok sini okra rok joto surung nai nable norok si imte kok sai tongka ke bahai kong nai nu norok sini borong no phalmani sklayo hai norok imte sawi nai norok je manchini borong no phaltoi norok sakno norok phalona hai norok phaloi nai heke tawono soli tongna pen bara u tolani bara sikani bara hagleni polo tower rok photo tupako hayongo hageni soli tongta norok ba sini borong no si phalmano ke norok ba norok mani sabu phalmano phalis tong norok tuma phalmano norok ai sui musu norok tam sone jagade norok hanya khukti simusuang toli narok nu khana botang mani kutuka narok kisa nongni bukhani ko kisa comment kaisa di gobon ya golo sini tiprasa phatar haseo lo haipen bobo bagarano hamja ko abagai bobo garan bagai kaisa kok joto tiprasa rong kok sarka narok bobo garano hamja gai bobo garano logir ladi tamni ke bo sin bagai onek kaham khai tongo sungsini hano manar nai nei bo video khai meni hari nong busngo abonele. Hello everyone. Khulumka jotono ani mungkhai rumpa de Burma ang tabuk London tongo London job khlai tongo ani o video khai mani main reason ungkha je chini lukurok chini dara song bachi song chini ani logi song ani same age ni tai bura buri rok jara tongnai taklai ni vote jate chini bobagrani thani thangnani karon obo onek joruri ang nijino kono furuwo politics ni ba vote ni ungkorogo ang kono furuwo bahai video rok sunamya but jehetu taklai ni fight obo onek important tai rajani dol jitinani onek important karon jesapa nongtong chini tiprasa rok no subsumo tolao soklainani bagoi no chesta khlai tongo chung ang chini deshni central government no dosriya kintu jodi chini deshni je party tongmane abo jodi corrupted tongoi thangka kai obono toninani kono dorkar koroi mainly ADC ang ADC ni belong khlayo ang bo mononi no belong khlayo henkai
chini tiprasa rok no chini ha no basirina ni hinkai chono obo otaklai ni voto onko no anarosho thangoi vote ready please jara ano khanai tongnai ani friends rok tongnai hoito pare nini thoughts bai ba ani chongmung bai nini bai ani mil ungya phano ungoi mano onek jona jara chajagia borok abono ignore khlai di but jara bubagrani support tongo please bubagrani chinno wo thangoi anarso thangoi vote ready ang to phaiman liya taklai ni voto karon ani younger personal issues ni bagoi ani job ani oborok ni bagoi ang phaiman liya but I wish I was there কারণ চিনি নগ্নি হইতে না 4 জনা ভোটার যত বড়ক ন obviously ang jetao support khlayo ani tiprasa bele chung guri video je saphano ni jini ha no basirina henke chung obona ya je BJP CPM Congress ba je borok chini ha no basirina bagoi ashu kosto khlai tongo chini rights no rina bagoi kosto khlai tongo bini bagote chung ashu to khlai manu bele tai bubagrani peparo to kok sawoi mane kulmaya ang asukya ang bubagrana hamjago bubagra if you are listening to me I love you I love you so much ang no kholomo I am very privileged to be born in this era where I could see you hear you from internet and I have also met you once in one of the rally but I didn't approach to talk to you since you were surrounded by bodyguards but I am always there I'm always going to support you Babagra I know that you will never let the people of Tripura down I love you so much Babagra ayolok thong Tripura motha ayolok thong no ba kena khana jotono be careful ke kisa budla ji kisa ba bi suji budla ji bo mare bud nai riya ge tini bagai asungkha next video ma sin tata